Kyaha kawaza omu bintu. Iwe nyabo nyowe niinyenda kugyenda, niinyenda torikuguza eitaka, aha tibaguza ngu timwine eitaka ry'okuguza? Kawaza omu bintu. Apaana, borekire kungaanirira. Iwe sebo, iwe sebo, aba aba bariyo nibagamba ki? Omukyara ogu yaanyeeta kuguza kunguza aha itaka. Baine eitaka ry'okuguza. Nooyenda kuguza eri itaka? Eitaka n'enju kandi harimu enju. Muzeeyi, ogwo omukazi n'ebi yaanangambira ngu orutookye, eitaka, muri omu puraani y'okugira ngu muguze eri itaka? Aa, mwana wangye buuza omukazi ogu naakugambira. Shwekasi, Shwekasi ou naabaire nyeyesigiire, niiwe ebyo ebintu obyemereiremu? Obyemereiremu na muzeeyi? Rutambi iwe torikunyesiga, aba niwe arikumanya ebi arikugamba. Nyowe mwazamu tinyine bwire, nyine esente zangye, niinyenda kugura eitaka nainga mburugyeho. Eki kyanshobera, tinkubaasa kukiikiriza. Shwekazi eki ekintu niiwe okirimu. Nimwenda kuguza enju, nimwenda kuguza kompawundi, nimwenda kuguza orutookye, buri kimwe kyona. Hurira ku omuntu arari nkahi, abaishiki bangambira nimanya buri kimwe kyona aha ku omuntu ararugire ewaanyu. Kunsiisira obwire ngu nyoreke eitaka, nyowe nyine esente zangye mwaba mutakwenda nyowe nagyenda nagarukaho. Aha mbwenu ka nkugambire omushaija we aba n'abafere ba nibenda kukwiba. Tihariho eitaka, tihariho orikuguza aha eitaka kandi shwenkazi aha tihariho eitaka ry'okuguza. Iwe mukazi ori omuyaayi. Ogyende ogye, irabaho ogyende n'okugyenda iwe. Hi? Nooza kungambira ebyo ebintu? Nza okwe ndiga omu mwanya nyija ndi aha risk ngu nyijire kureeba ab'owaitu. Hati mutusaasire okutaaha omu mboozi yaanyu, kwonka ku biri biri ebyaka omu ntare, haabaho ki? Muzeeyi, ogu n'oha wenka ou waanongambira ngu onyebuuzeho, owaaremiise ku omu ntare akahika aha kugyenda nk'ebyaba tikyaza Naaza kushoboororera. Hati mubuuze eki tinkubaasa kwikiriza. Nkaija twagyezaho kubagira ngu at least bamugarure tumushomese n'obu kyakuba kumushomeseza busha omukazi yaayanga. Omwana ka aine amagyezi, omwana bakamunagirira. Ta kyanyamba. Ekyabareeta kyanyamba. Kare muzeeyi mwebare. Kare ebi waakora byona n'ebi naakyanga orikuza kukora. Webare kumbiiha ngu Ruhara akabura kandi obwo atuura omu kihome omwana wa maama. Kare. Kare basi. Naanye omusisita nkaija aha ndikuronda kw'omu ntare, omukazi yambingisa ekiti, omukazi yanshuka chai, omukazi yanshuka amaizi yandigisa yayenda kunyita, kw'omu ntare bakaba batamuha by'okurya, kw'omu ntare bakaba batamuha twizi tw'okunywa, kw'omu ntare tihaine eki baabaire bamuha engoyi zoona zamukurira aha kibuno omwana w'omwishiki ekibuno akakitwarira aheeru. Ogu mukazi ogu, ishenkazi ogu na kentara agu abu orikureeba. Iwe owaakwetsire eby'abandumu tarabiire. Kare ekigyendererwa kyanyu timuraakikore. Ebintu. Kare. Omuntu ari mwana wa maama tari aha. Humura mutamba, humura nakweshengyereza. If Komuntale is still alive, she will come back. Please, take heart. Kwonka biki ka nimwe banywani ba Komuntale? Takaabaasa kuba yaabagambiire nangwa ehi yaagiire nka banywani be. Akatugira ngu naaza owa nyinento kwonka akaba atakuhamanya. Akagira ngu enki? Owa nyakwento? Yatsya motoka ohete motoka sipiidi tugyende. Kwonka mwahemuka, kwonka muri empugye, kwonka muri ebifiire. Mbwenu ku mwamugambira yaakora ki? Ai bambe! Ai ba! Muri busha, timwine amagezi. Ai bambe! Reeba ngu n'omusiisi. Nimuza kufa muri abanaku. Ezo sente ezi twatuzaguza omu kibanja banibaasa kutwaraho 10%. Wowe ngambire mbwenu. Reka ngambire mbwenu. Iwe Ni busha bwa tusi. Mwashara mbwenu. Ezi ni za maraya, ezi ni za maraya nza kuronda maraya ngyenzi yaazo. Timukuza kutubaasa. Mwashwara. Reeba busa. Shankazi. Nangwa shi nyowe kanamanya. Nyowe kayampiire esente nkegurira ebikomo. Kayampiire esente nkegurira ebirahuri. Hati iwe nk'iwe otaraziire. Oraziire amanyonyoro. Reeba niho amaguru nigashaga emirisi. Nikyo naakuguriire ganduura egyo ngu obishereke. Irooko, irooko, irooko. Omukazi aba ki? Wamureeta? Twakwakiire mwa muzigu. Muriyo? Muriire mutaki? Muriyo otaki? Hati itwe tuba tugarukire haka. Kine kimwe oba ohumwire. Hati mwa muzigu. Muriyo? Mbwenu enshonga niyo egi. Noomanya ngu okafiirwa omukazi waawe okangambira amazima. Kwonka omuri ebi byona nfiireyo naakureeba y'omukazi. Nsungire omukazi. Webare buzima. Omwihe nkaihi? Eshi nofayo mazima. Ori omukazi obu nakureetera n'owangye n'ow'omunju n'omwana n'owangye nyowe nanyeta wento. Rugabo. Hati niinyenda tuteese. Noomanya ngu obe nombanja. Nombanja miriyoni ezi? Takiita. Nakuhabwa. Hati eki naaninteesa miriyoni ibiri ezo. Ongaitireho eki? Emwe. Zihike ezi. Orikwenda kungambira emiriyoni ibiri ezi ndikukubanja, nyongyereho emiriyoni emwe zibe ishatu ompeereze omukazi? Ori nk'okureeta shi? Mbwenu shi bwo waagaba waanooza kuzinshashura? Hati naatwaramu omukazi Wagamba gye nk'engoma za Sande. Nga mazima webare. Ruhanga kumpeera. Nakipanga. Webare munonga buzima. N'ekintu ky'omuhendo munonga. Haza mbaire naagwire omu kaju kangye oku omuntu we oyenda ak'okunywa tokareeba, oyenda otwizi totureeba, ak'okurya mbwenu nfiire kubi. Ebya Ruhanga tomanya. Mazima webare munonga. Hati wamwetegyereza ningira. Bishi ou ogamba aba? Hati nyowe ka ngyende mpora, nyine obw'okwija omwetegyereze nyowe nyine kuza kukora aha mpaka. Otyo. Aba. Bigahe tugyende ture. Otyo webare. Manze mukwerekye haza ku orahikeyo obe otsigaire aha nyima kakye. Omwetegyereze. Otyo webare. Kushi toteguraho ebintu ebi beitu niiwe. Omuntu ari okiri omukazi. Mwana wangye. Otafayo noija kutereera. Ensi egi nikwo eri. Omuntu ari hati naanye nyine ekitenso. Nka maawento, nka nyakwento waawe, niinyenda nkugambire amazima. Tinkwija kukora ki? Tinkwija kubaasa kuba naiwe aha. Tinkwija kukubaasa. Mbwenu naafunayo ki? Banza ohurire iwe nyoko abanze yaahendera ekigambo kye. Naafunayo omuntu orikwija kukushomesa. Kunshomesa? Naaza kukushomesa ahu orayende kuhika obe ohika nkahi oba Buraaya oba Obunyonyi oba nkahi. Oku ntari nkahi. Reeba iwe rugaho waaba ki? Naakureetera oti bantu waareeta ki? Nyakwento waareeta ki? Naakugamba nti naakureetera ki? Omuntu araaze kukushomesa. Mpaka nkaheza. Okaheza? Ti kirungi mwana wangye ekyo mwaaba okugumaho kandi ntakukubaasa. Naija kunshomesa. Imukaho tureebe ita ezi nshereka zaabayo. Imuka turebe mwana wangye kakye turebe. Nze nkugambire ku naakureetera omuntu ogu nkamukureetera. Waaba gye nangwa. Hati noomanya omuri byona nikyo ekyo. Mbwenu naaza kushoma. Waaza kushoma. Nyakwento w'ebaare shi nyakwento omuntu mbwenu nkwebaze naaba niinyenda kushoma. Mwana wangye otafayo. Ogyende obusingye bwawe oratuhoona. Webare munonga. Kare mwana wangye. Hati omuntu okwija kunshomesa we ari nkahi? Nitugyenda nyenkyakare? Shutama aho, shutama tureebe tutekyereze kurungi. Naija kwija otafayo. Shutama aho omuntu tureke. Omuntu orikwija arikuza kutwara oizire. Yaizire, yaizire. Ekiraabeho kyona. Mbe niiwe naabuuza. Nyinento. Kwonka mazima mbese omukazi Otakayerarikirira ekyo. Nasiima buzima. Kare. Kwonka shi naija kwikiriza hoona? Tugyende. Tugyende omuka. N'egi myaka yangye nawe. Hati eki nanikugambira n'eki. Noijuka nakugambira nti hariho omuntu orikwija kutwara kukora ki? Kushomesa. Mbwenu ngu namureeta. Sebo webare. Osiibire gye omwishiki bambi. Amagara shi bambi. Mbwenu bangambire ebyawe nkwatse enaku. Kwonka amazima. Obu wampika niinyija kukushomesa, niinyija kukureeberera. Enaku ya nyoko mazima amarira goona ga nyoko agu waaragiize nigaija kukweba. Mbwenu sebo Ohurire webare. ohuumwire. Mukama ogwo ow'omu iguru akumpeere omugisha. Mazima ninza kukwebesa enaku ya nyoko. Mbwenu ohurire ohuumwire, eki orikwenda noija kukibona, oku oraashome, ahu orende kuremerwa niho oraaremerwe. Sebo webare munonga. Ngaaha mazima otakaayebaza munonga, nibikorwa Ruhanga. Hati Nibikorwa Ruhanga ko buzima. omuntu ari eshaaha zagyenda mukorekyereho enshaho yaawe mutyo. Kwonka nyakwento mbwenu webare wanzaara waaba nyakwento. Otafayo otafayo mwana wangye kwata enshaho egyo n'owaawe ngugu otakayerarikirira buri kimwe kyona nk'oku nakushobora niinyija kukureeberera kandi obe omwana. Nga mazima webare webare omurimo ogu wakora webare munonga nitwija kugaruka nituganiira kwonka webare byona nyowe nasiima ndeka nkukwatireho bambe mwishiki ndeka nkukwatireho otahendekana Kare tagira okwerarikirira mukama ari naimwe kare. Yego. Nka wareebire enaku. Ohuumure. Iwe mukazi, reetwa sayidi egi, reetwa sayidi egi ture. Noogamba ki? Mugisha niiwe wasiba ki? Ndi aha. Hoona okaba wandeebeire nk'ogwo omwishiki kubaasa kuba naarabaaraba nk'aha, hariho nk'omwine kwonka arikuraba nk'aha. Eeh! Ogwo omwishiki akandabaho ijo. Akakurabaho ijo? Eeh akandabaho ijo, weena aine enjara ari kubi, nangu naamuha n'ekicoori kya busha kati n'akatambura Ogu wenyine wenyine ogu ori aha kishushani okamureeba? Wenyine wenyine akaba ajwaire ati. Akakugira ngu naaza nkahi? Akangira ngu naaza okwe weena aine enjara kati n'agatambura. Akatoora muhanda ki? Akatoora oku oriku nanka akatoora oku? Akatoora oku oku oku. Hati mbwenu obu waanyambire, toora eki emitwaro ebiri. Mazima webare Mukama akuhe omugisha.